E hinaʻaro te pū Tahiti Rātere, e faʻatupu teie tāpura ʻohipa, terā mahana hanahana, nā niʻa i te parau o te faufaʻa manihini nō te ao nei, e ʻua faʻatupuhia mātou te mau faʻanahoraʻa, nō te faʻanahoraʻa taʻata, e haere mai, e fārerei ia mātou, e i niʻa i te mau vāhi, i nehenehe parau terā vāhi i Vairaʻi, i Punaʻauia, pauroa te mahana tē vai ra te mau ʻona taiʻete manihini, haere mai rātou e faʻaʻite i tō rātou ʻohipa, e nehenehe te mau piahi, ʻaore rā te mau huiraʻatira, e tomo i roto i tō rātou pahī, nō te mātaʻitaʻi, nō te faʻaroʻo e nāfea te faʻanahoraʻa e haere ra i niʻa i terā mau pahī, haere ra nā roto i te moana, hopu i nā raro, e te vai atu ra, e tē vai ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa i tātahi, nehenehe te mau taʻata e ʻite nāfea e hāmani te māʻa, nō te mea e tae mai atoʻa terā haʻapiʻiraʻa, mātou maitaʻi te lycée hôtelier, haere mai atoʻa rātou, nō te faʻaʻite i tō rātou ʻite ia te mau piahi. E i te pō, tē vai ra terā faʻanahoraʻa i Vaiʻete atoʻa, nō te faʻanahoraʻa taʻata haere mai, e tē vai ra hoʻi faʻanahoraʻa ʻoriraʻa Tahiti, faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī, e i muri iho tē vai ra hoʻi hautiraʻa pahī ʻāpī paʻi, terā mau uʻi ʻāpī mātou maitaʻi. Terā te faʻanahoraʻa i ʻō nei i Tahiti. Tē vai ra, tē hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru te mau tōmite nō te manihini, parauhia parau comité du tourisme i roto i te mau taʻamotu, nō te mea faʻatupu atoʻa rātou te mau faʻanahoraʻa i te mau huiraʻatira, e ʻaore rā te mau manihini, tē vai ra te mau faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻoriraʻa, e haere atoʻa rātou, pēnei aʻe i mua i te mau haʻapiʻiraʻa, nō te faʻaʻite ia te mau piahi, e aha te tumu o te faufaʻa manihini ia. Nō reira, tē hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru pauroa te mau feiā e rohi i roto i terā faʻanahoraʻa faufaʻa manihini, i terā mahana 27 nō tetepa, mahana pae, e hinaʻaro atoʻa mātou e faʻaʻite faʻahou, haere mai e ʻa tū tō ʻoutou mau ʻahu, nehenehe tiare, e nehenehe tō ʻoutou e ʻōmono te tahi mau hei i te pō, nā niʻa i te pō, e terā nō te faʻanahoraʻa, nō te mahana hanahana, nā niʻa i te parau o te faufaʻa manihini. E rā, tē vai ra te tahi mau motu, ʻua ʻāfaʻi tō rātou faʻanahoraʻa. Nei parau māua, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia Fakarava, ia Moʻorea, e tae mai atoʻa Huahine, e Tupuaʻi mā, e ʻua ʻite tātou i Raʻiroa, tē vai ra terā faʻanahoraʻa fārereihaaʻa, nō reira, e ʻohipa rarahi nō te tōmite nō Raʻiroa, tē faʻatae nei mātou tāpaʻo aroha ia Cabral Philippe, e Bora Bora atoʻa, e ʻāfaʻi atoʻa e rātou e faʻanahoraʻa. ʻUa rau te mau motu e ō i roto i terā faʻanahoraʻa mahana hanahana nō te, nā niʻa i te parau o te faufaʻa manihini nō te ao nei. I roto i terā pū, tā tātou pū Tahiti Rātere, tē vai ra faufaʻa nō teie mau faʻanahoraʻa mai terā, nō te mea ʻua faʻaoti paʻi te tāpura i roto i te ture o te Tahiti Rātere, nō te faʻatupu te mau faʻanahoraʻa mai terā, nō te faʻaʻaraʻara te mau taʻata huiraʻatira e te mau manihini i roto i terā mau faʻanahoraʻa, terā mau huru faʻanahoraʻa mai terā. Lionel, mai te mea rā, te ʻoire atoʻa nō Punaʻauia e faʻaō atoʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa nō te fāriʻiraʻa rātere. E, tē hinaʻaro nei te pū Tahiti Tourisme e rātere e haʻamāuruuru maitaʻi ia te ʻoire nō Punaʻauia, nō te mea e ʻio atoʻa rātou, faʻaʻio atoʻa rātou i te mau faʻanahoraʻa, nō roto i terā hepetoma, i te parau o te hiroʻa tumu, e i muri iho, e faʻatupu atoʻa rātou hōʻē faʻanahoraʻa, te huiraʻatira e te mau manihini i terā mahana nō te 27 nō tetepa nō teie mahana hanahana, nā niʻa i te parau o te faufaʻa manihini ia, e rā. E hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru te mau pū ʻohipa e haʻa i roto i terā, i roto i te faufaʻa manihini, nehenehe parau te pū o te rātere, te service du tourisme o te fenua, e tē vai ra atoʻa ʻo TNAD, e hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru te port autonome, e te faʻatereraʻa hau o te pae o te faufaʻa manihini, e o te pae o te haʻapiʻiraʻa, e tūʻaro e tuiʻapi. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru.